kumgqibelo samgqiba sure So special. we-Ello Queen ke ngoba uqale ngami ngizoqeda ngaho ngithathe nale feno sanda kuvuka ngayo zokushiya ngento eshisa kuphela leli phela zama ukuvuka ngathi buka kuphela neguzu lakhe nuka kuphela khona kufana uzamile rofoy mazili inkinga usukela izinja hlezi siredi uqilaza izinqa sibeke emgqini negama libuthekeni esikedi ngasusengile ngokuba ikiwi ibona ighost wase waguga bo ngisho ungaluka mfo ngeke walunga boy neflow yabhora bo vele uyekele mani thina siphetheke la umtito odume ngedise work isitabane se-reckless lento week soze ngaqhudelana engayiqala ngayimela unokumtsintsila mani hamba ogeza-ke mani insila igcwele ubuso cela bekhuhle mani ukhuluma amanga ngathi hamba owashiphe nti ulanda kakhulu mani lento yabo guluva gudluka ngiyakhuluma lokhu nginamabele ngiyasola kuphethe nomusele wekati kiwi kudala safika la ngokucwebezela ubuso nekhala usubona ukuthi ungaphatha mpatha neba ushiya ngobuso bebhabhul wena nje uma saka into engayisabi nge-rap ugcina iflow eyodwa nayo nehit eyodwa unalutho ayi angiqedile ngalokho okay wasekuphinde sure ngizophinda eduze ngenduku phinde nale mpatha bathi uthitho lokhulu ngingizi netshebe ngathi zinza zohlanya hayibo ngathi sekuyahlanya wena no-Ello nibanga ukuthi ubani isitabane wena Ello ngokufika kwi-reckless suyibona usuyigosi kanti hlama ngizokutshela uyi-eshi kadon lasokufaka egodini wena mfana ubhodile nabakusizile ubetshele bephinde befake ingane ngoba ngepenisa kwazi kule disi sihlikisa ikheriye yakho sifosa kwisport angene ucosha kithi amalani mesiyibona udobo relax sinayi la uthola izinja sakho